Llant kra n teswiɛin di ddunit anida amdan tettas-it-id tsusmi. Taswiɛt-agi d lemtel mi ara s-teḍru tedyant ur yebni ara fell-as. Am Nasima, yellan d afud i Liza, wi s-yennan ad teqleb ddunit, ad teḥku i Liza tadyant i tt-yeḍran. Tameɣbunt n Nasima, ikḥa-s zzher-is di tayri. Asmi tt-yessuter yiwen n ilemẓi mi qqaren Salim, di tazwara tugi, imi tkuker lexdeɛ. Umeɛna Salim iqlalaḥ ad tili ines. Teddun wussan, Nasima tenna d yiman-is: "Dayen, waqil ad s-fkeɣ kan awal i Salim. Ad iban tirrugza-s dɣa." Ihi, mi d-yusa ɣur-s Salim, myeḥkan wagar-asen, teqbel. Maca, Nasima tenna-yas: "Ur qqareɣ ara imawlan-iw. Nekk ur ttakeɣ ara laman i wid iheddren kan. Lehdur sehlit ɣef yimi. Bɣiɣ wid issefɛalen, am isem medden." Zrin tlata wagguren, asmi ihedder Salim d yemma-s ɣef Nasima, ula d Nasima tenna i yemma-s. Maca, anwa i s-yennan tafsut ad teqqel d ṛṛɛud? Wa as-yinin times s wacu nettekkes asemmiḍ ad teqqel d asafu yesserɣayen ul. Imi yiwen wass, teqqim Nasima d Salim ttmeḥkun am leɛwayed-nsen. Tejbed-as-d awal ɣef tẓallit, tenna-yas: "A Salim, ẓriɣ teǧǧiḍ taẓallit, maca ilaq ad tuɣaleḍ ɣur-s. Ma tettuḍ, ad k-tt-id-ɛiwdeɣ. Tirrugza n wergaz mačči kan deg iɣallen. Win yettaggaden Ṛebbi ɛzizen, ixeddem di leṣlaḥ. Ddunit meẓẓiyet, ur teẓriḍ i k-yerǧan. Atan dɣa nekk, ussan-agi ad d-xedmeɣ les analyses. Axaṭer yetteqraḥ-iyi wul-iw, kukraɣ, bɣiɣ ad kkseɣ ccek seg yixef-iw." Salim yusa-t-id ccek deg yiɣef-is, yenna-yas: "Aw, ɛni thelkeḍ? Ncallah d lxir kan ay yilin. Ihi, nekk ad ruḥeɣ, ilaq azekka ad iliɣ di Sṭif akken teẓriḍ, ɣef uxeddim. Teẓriḍ akk amek." Nasima terra-yas-d: "Ruḥ, ruḥ di lehna Ṛebbi. Ad k-yeg Ṛebbi deg ubrid leṣlaḥ." Ihi, zrin wussan, Salim iɣab lexbar-is, ibeddel, ur d-yesteqsay ara ɣef Nasima. Maca Nasima tḥewwes ad tẓer tidet, ur d-tufi ixef-is. Teqqar-as kan i Liza: "Teẓriḍ a Liza, wellah, ukan ad d-afeɣ ur t-yuɣ wara d tamsalt n lexdeɛ-agi i yeḍran, wellah, argaz n medden ma zziɣ ad t-amneɣ." Yiwen wass, Nasima teqqim tessikkid di ttṣawer n Salim di l'internet. Tufa-d yiwet qqaren-as Kahina, tekteb-as yiwet n tefyirt, tenna deg-s: "Ad k-yeḥrez Ṛebbi ay arfiq n tayri-w." Ihi, wissen Nasima amek ad tqabel tadyant-agi, wis Kahina diɣen ma teẓra ɣef Nasima, wis tarfiqt n Nasima amek ad s-terr afud, wis diɣen Salim d acu n tedyant ad d-yernu ɣef Nasima. Ayagi ad t-nwali deg uḥric wis rebɛa. Qqimet di lehna.